Namaskar. Welcome to Gain Knowledge. Aajir video tut ami kotha patim dat bikhor bikhoye. Dat bik horu lorasilur pora arambho kori bura boyokhor manuhor loike hobo pare. Dator ami jiman bhalkoi joton lolo ketiaba dator bik hoi jay. Dator bik notun koi dat ulale ba date datot puk dhorile ba dator alu phuli gole ba enekua bibhinno somosyar mane bibhinno karonot dator bik hobo pare. So jetia amar dator bik hoy ami doctor osor jao doctor amak painkiller die bibhinno dhoronor dorok die so moi aji video tut apnalukor babe eta effective home remedies loi aisu jak apnaluke use korile dator bik aram paboi tente beshi deri nokori aho video tu start koru aru apnaluke video tu jiman pare share koribo karon etu home remedies 500 bar man byabohar korar pasote aram puwa jay ইয়াত মই এক বাটি নরমাল পানি লৈছো বেছি গৰম পানি ইউজ নাই কৰা ইয়াৰ পাছত আমাক লাগিব ফিটকিৰি বহুতে হস্তা হয় বজাৰত ইজিলি এভেলেবল হয় আপোনালোকে জি এই টুকুৰা দেখিছে এটো এমাহতকৈ বেছি দিন ইউজ কৰিব পৰা যাব এতিয়া এই ফিটকিৰি টুকুৰা পানীত ডুবাই দিম বেছি দেৰি নালাগে 30 সেকেন্ড ডুবাই রাখিলে সাফিসিয়েন্ট হৈ যাব আৰু সামুসৰে ভালকৈ হিলাই লব লাগিব আপোনালোকে সাধাৰণ ধৰিব পাৰিছে সাগে পানীৰ ৰংটো অলপ হলনি হৈছে এতিয়া এই ফিটকিৰি টুকুৰাটো উলিয়াই লৈছো এই ফিটকিৰি টুকুৰাটো মই ভালকৈ ৰাখি থম যাতে আগলৈ ইউজ কৰিব পাৰো এতিয়া এই ফিটকিৰি পানীটো আপোনালোকক দিনটো দুবাৰকৈ ইউজ কৰিব লাগিব এই ফিটকিৰি পানীটো মুখত লৈ 8-10 সেকেন্ডৰ বাবে কুলকুলি বা গাগুল কৰিব লাগিব এনেকৈ 8-10 সেকেন্ডৰ বাবে 2-3 বাৰ কুলকুলি কৰিলে হৈ যাব ইমানে কৰিব লাগে 2-3 দিনতে আৰাম পাই যাব আৰু যদি বহুত বেছি বিষ আছে তেন্তে 5-6 দিন ব্যৱহাৰ কৰিলে আৰাম পাই যাব আপোনালোকে এইটো সলিউচন দিনটো দুবাৰকৈ কৰিবই লাগিব আৰু মুখখন কুলকুলি কৰাৰ পাছত মুখখন পানীৰে নুধুব আৰু ব্ৰাছ নকৰিব আৰু আপোনালোকে এটো লৈ ভয় খাব নালাগে যে ফিটকিৰি পানী মুখত ললে কিবা শৰীৰৰ ক্ষতি সাধন হ'ব নেকি এটো একেবাৰে সেফ হয় আৰু এটো এটা আয়ুৰ্বেদিক সলিউচন হয় So guys, apnalokok ajir video tu kenekwa lagile muk nishchoy janabo aru helpful jodi lagile tente please anor logoto share kori dibo aru amar channel loi jodi prothom baro babe ahise tente please channel tu subscribe kori dibo video tu swar babe bahut bahut dhonnobad